E desaroyo di ku señor Jacob Vroegop a trese padilanti pa lokual ta turismo médiko, mirando tur e inkietutnan aki ku tin di salariering, eskases di personal, kon faktibel e ta mustra? Turismo médiko no ta malu, nos no ta kontra turismo médiko pasobra juist esei ta trae tan dergelstroom ku por yuda nos tambe. Dus, pero mester binti igual si pasobra bo tin ku wak e kapasidat di kama ku bo tin. Tin mas kama di kambernan di hotel Kompará ku hospital, mi ta kere hospital mester bin ku un tower C i mi ta kere mester tin mas mihó samenwerking entre e vooral IMSAM i hospital. Dus kategorisá nan den level, bisa level one ta hospital, e high level care, level two ta e low lower care, e low care ku bo ta duna na IMSAM. So IMSAM ta duna su servisio ambulatorio i tambe tin short stay. Dus IMSA mester ta ei solamente nan mester traha mas hunto, mas estrecho i mas efisiente pa spaar. Pasobra awor aki nos ta wak tambe den práktika hopi gasto dòbel. Pashènt ta bai IMSA hasi uso di radiologia, ta bin hospital hasi e mesun uso di radiologia, dus bo ta paga dòbel pa e mesun servisio. Dus mi ta kere si nan priorisa i tene kontrol regulá e parti ei, lo ora esei kaba mi ta un gran besparing kaba. Di otro banda, Respaldo tambe tin su reto, Saba, Witte Kruis, tur tin nan reto den zorg, tur dagverblijfnan, Cas Marie, Kibrahacha. Ouderenzorg ta importante pasobra e poblacion ta creciendo, ta birando mas bieu y nan ta biba mas largo, nan mester un servicio y di calidad di cuido mester ta ariba un bon nivel. Por lo cual ta IMSAM, señor ta papia di miho sinergia, kisas a yega ora pa haci un fusion. Nos ta kere mas den traha hunto, samenwerking estrecho. Ta kere esey ta cada ken tin nan identidad, IMSAM ta su generis, hospital ta un stichting, ta kere bon, mester traha bon cu otro, estrecho, y pasobra bo tin specialistanan ta haci uso di tur dos e facilidadnan, nan ta traha zowel na IMSA y na hospital y asina tur afdeling por traha hunto pa mehora e calidad di servicio.